وقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Syukur alhamdulillah, deungon taklok kudrah dan iradah-Nya lah, dari awai sampoe titik watée nyoe, Allah selalu dalam senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat kepada sang hamba-Nya yang mulia. Oleh karena ribuan dan jutaan rahmat Allah, sehingga tak terhitungkan pada lisan manusia. Dengan banyaknya rahmat Allah, kadang susah untuk mengerti. Sebab banyaknya rahmat Allah juga salah kita pahami. Saking banyaknya rahmat Allah, susah payah kita miliki. Dengan sebab nyan kheueh Allah geupeuwajéb tuntut bak ileumé bak ureuëng Islam, supaya nyak mudah taturi rahmat dan nikmat, juga mudah taturi bala dan hikmah. Dan han mustahil bagi Allah teungoh-teungoh geupeutron bala geutuka meunjadi hikmah. Maka jih han salah geutanyoe beuramal pada pepatah ulama awai nyang geucok dari asoe kitab. Óh na bala bék apah-apah, bék aloh-alah óh sakét asoe. Dalam bala nyan peunoh ngon hikmah, soe-soe nyang tabah bahgia dudoe. Nyan ban neukalon peupatah ureuëng awai. Meunyoe takheun bak ureuëng sakét, treb bak treb jeuet keu ubat. Meunyoe takheun bak ureuëng seuhat, dalam sikeujab jeuet keu peunawa. Meunyoe takheun bak ureuëng stres, jipeuleubeh sigoe dua. Meunyoe takheun bak ureuëng bèrèh, leubeh seuleubeh jeuet keu doa. Keucuali takheun bak ureuëng pungo nyang keu geutanyoe nyang keunong tampa. Nyan ban neukalon peupatah ureuëng awai. Jiôh that beda ngon peupatah geutanyoe jinoe. Na sidroe ngon lôn nyang kot carông ikheun peupatah. Bak saboh uroe duek ramé-ramé, ikheun teuk lé jih, "Aduh, ka mangen ku, ka maén-maén ngon saboh badan. Meunyoe kutrok bak tuboh, meunyoe kutrok bak kawan, pruet jitu pum jitu bak." Gara-gara peupatah bangai nyan teungku gob-gob kami. Selanjutnya, salatan wa salaman kepada seorang pemuda padang pasir yang gagah dan berani di dalam membela agama Islam, yang bertitel sebagai Habibullah dan yang berpangkat sebagai Rasulullah. Rambutnya cantik bukan keriting, badannya jenjang bukannya langsing, hidupnya tenang walaupun miskin, kon lagée geutanyoe gadoh teumeunak óh geubi gasien. Beliau adalah yang merdu suaranya tak semerdu loudspeaker, yang syahdu suaranya tak syahdu kualisor, yang cantik wajahnya tak cantik Michael Jackson. Berperang dengan pedangnya tidak pernah memegang juniper, berperang ke mana-mana tidak pernah naik panzer. Berjalan ke mana-mana tak naik helikopter. Bawa barang berniaga tidak pakai mobil engkel. Kadang-kadang berat bebannya tidak ada intercooler. Lalu dia pakai apa? Tentu saja dia pakai kuda dan unta pinter. Siapakah beliau? Yaitu John Kohler Islam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, selawat bermahkota salam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah, susah senang bersama Rasulullah. Yang lembah sama menurun, gunung sama mendaki, rugi sama menanggung, untung sama dibagi, demi tegaknya kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan kepada tabi'in dan tabi'in, dan kepada ulama mutakaddimin, juga kepada ulama mutaakhirin, lagi kepada ulama yang muktabar, yang mantong berkecimpung bagi kehidupan kita bersama. Beliaulah sebagai lampu penerang bagi kehidupannya. Beliau yang tak luput mensyukuri rahmat Allah. Beliaulah yang tak pudar mensyukuri nikmat Allah. Beliaulah yang selalu berubudiah dan beribadah, yang barangkalinya mereka memikul tiga nama, Habibullah, Khalilullah, Habibullah dan Kalimullah. Jiôh that beda ngon ureuëng nyang hana meuteumé rahmat Allah, taeun gulong, taeun samak dan taeun sumpo, musang piak geureuja hunyan. Titôn nyan teungku hana mudah menyatu deungon nan geutanyoe. Bila Bila deungon keureuja nyang tamiliki seuhari-hari atau tapeubuet buet nyang lazem bagi geutanyoe, meu'ah cakap rakan teungku sekalian, bacut ulôn papar sebagai contoh. Meuseu nan geutanyoe si Amat. Meunyoe jeuet taseumeubeuet, ihôi Teungku Amat. Meunyoe tamugèt, ikheun Toke Amat. Meunyoe kaya teuh, meunyoe nyan, meunyoe jeuet keu guru, ikheun Pak Amat. Meunyoe jeuet tadong imum, ikheun Imum Amat. Jeuet keu keuchik, ikheun Keuchik Amat. Meunyoe jeuet tapidato, ikheun Kiai Amat. Alhamdulillah Teungku, meunyoe lagèe nyan tutôi. Meunyoe seumpat seubalek jih awai jihôi nan dudoe barô tutôi, nyan pih saboh gura Teungku. Meunyoe badan teupijuet hana tumbon, kuda tutôi, Amat Itangen. Meunyoe keureuja tabuka warong, jiboh titôl Amat Sia Kameng. Meunyoe gadôh tatumbong, kana titôl Amat Meuangén. Meunyoe roh tapiep bangkong, langsong na titôl si Amat Reuneng. Dum na meuteumé titôl mantong sipele, Teungku, mantong sipele. Meuseu buet geutanyoe roh tapéh batèe, jikheun geutanyoe Amat Ék Nam. Di sampéng tapéh batèe na tatumbong lom, jikheun geutanyoe Amat Ék Soh. Meunyoe lagèe nyan Teungku, meunyoe na nyang lagèe nyan, sampai geutanyoe almarhum. Bila hana berlaku mesoh dalam hukum Islam, terpaksa melanjutkan. Allahumma ij'al wa ausil sawaba zalika khususan ila ruhim Teungku Amat Ék Soh bin Teungku Ék Nam fil kubur. Meunyoe seumpat geuseubut nan arwah, ka musibah ureueng baca doa Teungku. Selanjutnya, kata-kata ikraman ulôn tuan yang tak suwat dan tak pudar, yang tak lelah dan tak bosan, yaitu kepada Al-Mukarram gurèe kamoe selaku ayah rohani geutanyoe bersama yang ka hadir dan bertempat, yang ka hadir di sisi arena jamaah nyoe atau di teumpat laén. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada abi dan umi kamoe selaku pimpinan dayah kamoe dan pimpinan asoe dayah kamoe. Nyang ka neumeureudoh-reudah, nyang ka neumeureuoh-reuah, nyang ka neumeuapoh-apah, nyang ka neumeususah payah bak neubina dan neudidik kamoe supaya nyak mulia donya dan akhirat. Juga kepada dewan guru kamoe selaku pendamping dan pengiring abi dari segala masalah dan segala bidang, dari segala hal yang membuat beliau kesibukan dalam membina seluruh santri. Demi kebahagiaan dalam menempuh, menyongsong masa depan yang cerah. Selanjutnya, kata-kata mulia ulôn tuan lom, nyang setipe, nyang sepangkat, nyang sederajat, nyang seakidah. Nyang mandum ureueng nyan na kheueh teumpat geutanyoe bernaung, nyang teumpat geutanyoe berpayung, nyang teumpat geutanyoe berlindung. Di saat tanyoe hana meusaha, di saat tanyoe duek-duek troe, di saat tanyoe péng po, di saat tanyoe royong-royong. Di saat tanyoe kacau balau, beliaulah nyang peutama solusi, beliaulah nyang peutama ideologi. Supaya nyak mudah meuteumé ileumèe maupun ileumèe donya dan ileumèe akhirat. Nyang hana neulakèe sekecil imbalan apapun dari kamoe. Meunyoe ileumèe gurèe neulakèe bayeue, han sép bue teupeubloe leumo. Meunyoe ileumèe gurèe neupeu-utang, han sép dang payah peudola. Meunyoe ileumèe gurèe neutuka ngon péng, han sép péng tabileueng rupiah. Meunyoe ileumèe gurèe neutuboh, han sép lampôh payah peusewa. Meunyoe ileumèe gurèe neulakèe boh yum, han sép neuheun tapeubloe daka. Walau bagaimanapun kamoe sujud, namun han teubalah jasa droeneuh nyan nyang ka neuikhlaskan ileumèe keupada kamoe. Sungguh di kamoe seulalu mengambaikan nyang ditugaskannya. Selanjutnya, kata-kata mulia ulôn tuan lom keupada po rumoh nyoe dan po gampông nyoe nyang ka neupreh-preh keudatangan kamoe, nyang barokon dalam impian, nyang barokon dalam khayalan. Bak uroe nyoe, mari sama-sama geutanyoe saksikan. Selanjutnya, kata-kata mulia ulôn tuan lom keupada ureueng agam dan ureueng inong nyang ka troh langkah dan peunuhi undangan. Nyang barokon mandum na geutanyoe tameududong bak dayah deungon maksud dan tujuan tidak lain dan tak bukan hanyalah untuk geutanyoe tuntut ileumèe. Deungon ileumèe taturi Allah, deungon ileumèe taturi taturi Rasul. Watée taturi Allah, barô geutanyoe meuiman pada Allah. Watée geutanyoe taturi Rasul, barô geutanyoe meuiman pada Rasul. Bèk peugah droe ureueng meuiman meunyoe hana ileumèe dalam dada. Óh ban kana ileumèe, teuntèe kana iman. Óh ban kana iman, teuntèe kana malèe. Óh ban kana rasa malèe lam tuboh geutanyoe, harôh lé takheun keu gob, harôh lé taupat gob. Peue sabab han taupat? Malèe teuh geukalon lé Allah. Malèe nyoe beumeunyatu deungon tuboh geutanyoe. Bak jaroe beuna malèe, bak gaki beuna malèe, bak muka beuraya lam malèe. Ubena anggota tuboh beumeunyatu deungon malèe, nyan barô na iman tuboh. Kiban geukheun meunyatu, lagèe geukheun ureueng tuha awai, nyatu saka lam batèe teuh. Ai nyan oleh. Meunyatu saka lam batèe teuh. Pane na tuboh. Lam-lam saka, lam-lam tuboh ka teubiet saka. Meunyatu saka lam batèe tubèe, meunyatu sagèe lam batèe mulia, meunyatu teuga lam tuboh cagèe, meunyatu malèe lam tuboh manusia. Lagèe nyan keuh geukheun meunyatu, lagèe geukheun al-hayau minal iman. Malèe nyoe seubahagian dari iman. Hadirin kaum muslimin, seiman seakidah rahimakumullah. Sibarangkasoe nyang udép di donya nyoe akan geupeutanggung jaweueb lé Allah. Ban geupeutanggung jaweueb di Yaumil Mahsyar. Peue-peue nyang tapeugah di donya. Kadang-kadang di geutanyoe na tafitnah gob, kadang-kadang di geutanyoe hana tateupeue lam fitnah, seuhingga roh meupeubuet. Fitnah nyoe na dua macam, nyang keuphon nyata, nyang keudua hana nyata. Nyang peureulèe peugah, setiap buet nyang jeuet keu pagèe gob nyan geunamakan fitnah. Di geutanyoe beungèh di keusin, deuge di keudin, beunci di rumoh sidin. Cit hana deungoe lé sidin. Peureulèe lé geutanyoe ureueng-ureueng laén beubeungèh laju sidin. Teungoh duek-duek siat, troh sidan, oma sidan ni. Dan, dan, kadang ilèe. Ikheun lé jih, udah. Sidin meunoe ai kheun, ka kobra nyoe deh kheun, pantôn ai kheun, kiban mai kheun. Siapa bilang belimbing tak asam, sudah asam berkilat lagi. Siapa bilang kulit sidan itu tak hitam, sudah hitam bergerak lagi. Bubungai itu sidan, ka jak bak sidin. Bayang, teungoh duek-duek siat, troh sidin, oma sidin pat. Hei, Don, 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 kadang ilèe. Sidin mulai ikheun beukah. Putar mai kheun, kobra mengajak mupantôn lé kheun. Putar mai kheun. Kulét sidon tari lagèe hipat tong-tong, idong jimantong lagèe punggong limong tuha. Igoe jiputéh, igoe jiputéh peureuseh aneuk jagong, badan jiteumbon sadum ganteng ngon tangke lasa. Alah fitnah gob teuh deungoe teuh gob meupeukée pamadan, pamadon, leumadan, leumadon. Alah teumeunak leukiek-leukiek atau teuk dan dendon. Walau nyang tapeugah nyan nyata, seubab jih teungku, nyang nyata hana teuntèe beutôi, nyang beutôi hana teuntèe nyata. Toh contoh jih, na ceurita nyang salah, ceurita nyan dongeng. Tapi logika ada meuangkai dan sik fakta juga na bukti. Namun ceurita nyan hana beutôi. Na sidroe ureueng tuha nyang kok galak geupeugah haba. Dan lé ceurita lam bak geuhnyan peue beutôi peue salah meuka geurata hana peue. Bak saboh uroe geutanyong bak aneuk miet, "Hai aneuk miet, pakon puyôh hana iku dan pakon keubeue hana igoe?" Soal lé aneuk miet nyan, "Oh man ayah awak, ilôn hana teumé jaga troh bak igoe keubeue nyan." Peugah teuk. Bak saboh uroe, di keubeue teungoh meurot-rot inan bak saboh lapangan, yoh masa jameun keureuen. Ngon rot-rot keubeue jak teupiôh, di keumubang ikoe jih meurot, di keubeue bak beulangkah lam kubang piôh meugidang, meugidang bak ikoe piôh. Meujiklik dui meulatuk rot nyang alu ma, kamoe dui kulong, kamoe dui kulong, hai jikélé, meujitrom di keubeue. Apa keunong bak ikoe nyang teuh? Surôh ikoe keubeue itrom lé piôh. Nyang ban teuga itrom. Pèt-pèt di piôh, hai jikélé lé keubeue meujisuet teuk. Ikheun. Hai piôh, ka teupeue droe keu ubit, pakon han kapeubat pamplek, pakon han kapeubat pamplek. Ka glong binéh kubang keunan, ka tuléh, "Jangan ke sini, takut iblis kubangku." Nyang peureulèe peugah, na bukti putôh iku piôh, na bukti teuloh igoe keubeue, nyan ceurita nyang hana beutôi. Meunan cit teungoh-teungoh geutanyoe deungoe-deungoe fitnah nyang jiba lé ureueng hana meuiman, nyan mandum akan geupeutanggung jaweueb lé Allah. Padub goe tapoh gob, Padum goe na tameupake ngon gob, padum goe na tahina gob, padum goe na tafitnah gob, padum goe na tateunak gob. Ubena buet nyang ka tapeubuet brok dan ka tapeubuet gét akan diperhitungkan di mahkamah Allah, di depan malaikat dan Rasulullah. Pat tateupeue geupeutanggong jaweueb nyan? Na kheueh ngon ileumèe nyang geusalurkan lewat lisan atau lewat pesan. Peninggalan para wali Allah. Maka oleh Allah nyang meuwajéb tuntut ileumèe supaya bèk roh tapeubuet nyang murka Allah. Pakon geupeuwajéb tuntut ileumèe? Karena meunyoe taibadah hana ileumèe, han geutôk ibadah nyan lé Allah. Sibarangkasoe nyang ibadah hana gurèe, na kheueh gurèe ureueng nyan Iblih dan syaitan. Meunyoe Iblih jeuet keu gurèe teuh, ék peue udép teuh? Ék tamong dalam syeuruga. Selanjutnya, syukur alhamdulillah dengan kehendak Allah, dengan cara pribadi geutanyoe tuntut ileumèe, kana dalam peulindong gurèe, kana dalam peutunyok gurèe. Tinggai bak geutanyoe murit teuk, na tatakzim keupada gurèe, na taamalkan ileumèe dari gurèe, nyan teuseurah pribadi pada geutanyoe murit. Nibak uroe nyoe, mari sama-sama geutanyoe ulangkan kajikan seupatah sabda Rasulullah nyang bunyi jih, "Man nasiya syaikhahu ma'qufun an salasatil balayatin." Barang siapa lupa akan gurunya, dibalai oleh Allah akan tiga macam bala. Sibarangkasoe nyang tuwoe keupada gurèe geubri bala lé Allah lhèe macam ba. Barô tingkat tuwoe keupada gurèe geubri bala lé Allah lhèe macam bala. Gohlom tingkat sakét até gurèe, apalagi teumurka deungon gurèe. Barô tingkat tuwoe keupada gurèe geubri bala lé Allah lhèe macam bala. Nyang peurtama, man nasiya ilmahu, lupa akan ilmunya. Ubena ileumèe nyang ka tameurunoe tuwoe teuh mandum. Oh, ilôn han tuwoe guna geumulang. Kadang-kadang ileumèe geutanyoe han jipakèk lé gob. Keu Khalifah Samadiyah sanggob, tapi hana soe pakèk. Keu ceuramah dan pidato carông, tapi hana soe yue. Keu ceuramah, keu khutubah uroe raya dan pidato bèrèh, tapi hana soe deungoe. Meunan kheueh ileumèe geutanyoe sia-sia, hana manfaat bila geutanyoe tuwoe keupada gurèe. Nyang keudua, yarfa'u barakati rizki, menghilangkan keberkatan rezekinya. Geupeuseumpit lé Allah, han mudah tateumé rezeki. Lagèe geukheun ureueng tuha awai, tameutani ngon calo-calo, tiep-tiep uroe tanyoe keurija. Oh, na barang hana soe meubloe, meunan kheueh bagoe tanyoe seungsara. Keurija lam glé takot na rimueng, keurija lam krueng takot na bula, keurija lam laôt takot na paro, keurija bak droe takot na bala. Meunan kheueh cara dan seubab seumpit rezeki geutanyoe dikarenakan geutanyoe tuwoe keupada gurèe. Nyang keulhèe, kharajat dunia bil ghairil iman, keluar dari dunia ini dengan ketiadaan iman. Alias jih, watèe geuneuk maté, han tateumé kheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nibak uroe nyoe, mari sama-sama geutanyoe cok intisari atau contoh tauladan dari hadis Rasulullah untuk mengamalkan ileumèe supaya jiôh dari lhèe macam bala Allah. Mudah-mudahan ka sép keu 'oh noe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah kareuna geukheun dalam peupadah. Kalau pedang melukai tubuh, pasti ada harapan sembuh. Kalau lidah melukai hati, ke mana obat hendak dicari? Sesuai cit bila tapeudoman dalam peupadah Aceh. Boh sigala boh, lumpuh boh na geutah, keucuali boh gunci ngon boh musabah. Tutoe sigala tutoe, lumpuh tutoe na salah, keucuali hadis Nabi dan firman Allah. Lagèe geukheun ureueng tuha laén, bak ranub nyang hana mirah, pat peudeurah nyang hana bajoe, bak tutoe nyang hana salah, hana bak awai kadang na bak dudoe. Ulôn tuan nyoe gohlom pede lam pergaulan, sesuai cit lagèe tamsé ureueng awai. Ôn giri saboh raga, ôn peugaga saboh padum, gohlom lôn ék peugah haba awai teuka siduek ngon seuuem. Ulôn tuan nyoe mantong seuba keukurangan, mantong dalam meurunoe cara udép mulia. Ulôn tuan nyoe mantong dalam meurunoe ngat teumé rida Allah. Ulôn tuan nyoe nekat dalam meununtut ileumèe Allah, walau ureueng peugah, mulia uroe 'oh adé padé, mulia budé 'oh prang neugara, mulia kanon 'oh tagun bu, mulia teungku 'oh maté ma. Maklumlah ulôn tuan nyoe, kon aneuk ureueng keureuja kantô, kon aneuk ureueng peugawée, nyang sama-sama geutanyoe teupeue lah ulôn tuan aneuk ureueng meusensor, tukang plah cok bèe. Ulôn tuan nyoe aneuk keumuen Teungku Raju tukang cok-cok bajèe. Ulôn tuan nyoe ngon Teungku Sayuti dari Blang Jambèe. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi.